Phoenixbet on omadele toeks korvpallist kuni rallini. Phoenixbet, panustame omadesse. Kreeka MM-ralli esimene täispikk päev on lõppenud ja kuna me siin jälgime peamiselt Eesti mehi järelt WRC2 sarja ja tegelikult päeva lõppkokkuvõte on meie jaoks rõõmustav. Nii nagu lõunapausil oli Robert Virves teisel kohal, on ta seda ka päeva lõpetuseks ja kaotab ta liider Andras Mikkelsenile 8,2 sekundiga. Ja põhimõtteliselt need kaks meest ongi olnud selgelt kõige kiiremad. Ülejäänud konkurendid on juba kaugemal ning ei ole nendele kahele Škodaga sõitvale mehele tõsist konkurentsi pakkunud. Aga nüüd vaatamegi, kuidas Robert ise selle päeva kokku võtab. Robert Virves esimene päev tehtud, nii nagu vaheajal, nii ka praegu teisel kohal. Võta see päev nüüd kokku, et mis su enda vaatest on? Üldiselt ma arvan väga soliidne päev, et ühtegi murekohta ei olnud ja ühtegi jama ka ei tekitanud, et hommikul oli väike olukord, kus sai sarnaselt nagu Portugalis vastu kivi sõidetud, õnneks oli lahtine kivi, et ei midagi hullu, aga muus osas jah, ma arvan, et sõitsime puhtalt ja nii nagu tahtsime. Mis see siin sellise puhta sõidu saladus on, et sellised olud, uued rehvid ja õnnestus terve pikk päev ilma intsidentid ja ta ära sõita? Aga siin ongi. Ütleme, teed on suurem osa ajast abrasiivsed ja rehvid kuluvad keskmisest rohkem, et see ongi selline tunnetamise asi, et hoogu säilitada ja samas rehve mitte ära tappa ja muidugi mingitel sektsioonidel on vaja slalomit ka sõita kivide vahel. No kui palju sa siin selles päevas pidid ennast tagasi hoidma või seda tempot nagu sättima, et just lõppkokkuvõttes ikkagi rehve säästa ja selle autoga tervena lõppu tulla? Päeva teises pooles sai rohkem, et ütleme, see korduv läbimine katse, et see oli väga kehva rehvi kulumise mõttes teine kord. Et siis sai natuke nagu selle võrra rohkem järgi antud, et päris seda rehvi protti maha ei viskaks. Keeruline siin see rehvistrateegia on, et sina olid üks nendest sõitjatest, kes tegelikult ka täna juba ka pehmetele natuke panustas. See rehvistrateegia siin, et kui keeruline, et sina võtsid ka täna pehmeid rehve kaasa? Jah, eks siin mingitel katsetel nagu tahaks kasutada, et ma arvan, et peame järgnevatel päevadel ka ikkagi vähemalt paaril katsel veel kasutama. Korraks teoreetiliselt tõusid ka liidriks, aga siis Andres Mikkelsenil pandi aega või võeti maha, selle tolmus sõitmise pärast, et mis sa arvad, päris palju võeti maha, et on see nagu okei või? Ma ei ole ausalt öeldes süvenenud, mis või kui palju, aga ma usun, et ju siis võeti kella järgi, mis aeg enne näitas. Palju sa ise seda heitlust naudid, et ütleme tiimikaaslasega kahekesti olete teistele eest ära, et kui nagu äge on see heitluses nagu sees olla? Muidugi, ega alati on positiivne, kui sõidad võidu peale, et ma arvan, et ega ka meie taga vahed tegelikult järgmisega ei ole võib-olla liiga suured, et nagu me näinud oleme ja teame, et siin juhtuda võib kõigil rehvidega midagi ja et selles suhtes kindlasti me liiga kaugel kellegi eest ära ei ole, ma arvan. Kui palju homseks tiimi poolt tuleb juhiseid, just arvestades, et olete kahekesi ees, et te selle üle võlli ei pööraks ja üldse kuidas homset päeva planeerida? Ma usun, et eks praegu on veel vara hakata midagi majandama, et ma usun, et
jätkame sama koha pealt homme ja pühapäevaks vaatame, mis siis seisud on. Okei, tänud. Aitäh! No, Robert Virvesel ja Jakko Viilol on kõik võimalused siis laupäeval juba Andreas Mikkelseni ka rünnata ja esikoha eest võidelda. Meie teine eestlane, kes küll WRC 2 punktidel seekord ei sõida, Romet Jürgenson tegi siis juba suhteliselt päeva alguses avarii, sõitsid nad ühe kivi otsa, lõhkusid auto ja pidid päeva katkestama ning tema jaoks siis suurte kohtade või kõrgete kohtade püüdmine sellega lõppes. Aga põnev võitlus on käinud ka täitsa ralli tippmeeste hulgas ehk siis WRC klassis ja see on olnud kahe vanameistri duell ja esimese päeva lõpuks juhib seda Hyundai'ga sõitev Terrine Vill, kes edestab siis maailmameistrit, valitsevat maailmameistrit Sébastien Ogier 9,7 sekundiga ja need kaks meest on pikalt konkurentidel eest ära. Kolmandal kohal on teine Hyundai mees Adrian Fourmont, nii et ei ole see Kreeka ralli puhas Toyota meeste pidu olnud. Siin on ka Fordid üksikute kiiruskatsedel päris head kiirust näidanud, nii et selles suhtes on mitmekesine, aga kuna need teed on olnud keerulised, kive asju tee peal olnud, on ka olnud palju rehvi purunemisi ja põhimõtteliselt igal kiiruskatsel on kellelgi midagi juhtunud, aga kahe vanameistri duell jätkub samuti siis homme laupäeval ja loomulikult täismängukanal on kohal ja jälgib nende tegemisi.